Дукха гӀазкхи бен бах. Бах. Муха? Нормально. Могушалла муха? Далил вай, Мамад. Да, бах. А то дог догӀуш вац. Ага. Давай. Дукха снимать ма весо, короче, дӀагӀо. Слабый, да, да. 6 метр андай нах бу. Цундела шу слабак шу вар. Дела, анзу зу хаячин вадига. Хаяр. Хаяр. Историю надо донести, факт. Кхузткъа бежан гер. Да. Вай дукха яра, хьан кхочур мишин Анзор зазу. Да, йо, шо Анзор зазу. Идрис, кем? Идрис, йо, йо. Нохчий жимиган ду Анзор зазу. Сел сабар дош хиларна, бехк буьллу ас хьуна, нохчий кӀант. А? Welcome. Верду. Марша да. Марша, Идрис. Хьала вайн меш, хьо сакетеш, хьо сакетеш. ХӀун деш? Вок без границы, мича хочешь. Вок муха ца кхаьчна? Муха хетон? Яни дир дуьйла ван варса. Шара уьгу муха меттиг хетон? Оц похоце, молния цӀе, похоце цӀе заглавел. А молниеносно да, штурмировал. Жим сэр, тун де жим тугуш сан чукхучум откры. Дела. Долуш дукха лева да. ХӀуманаш дац. Делем дегӀир вай дегнаш адло бохуш. Эрах со, арми гуш ла мас газ. Хималай не эштан. А? Скакуне у нас. Кого больше любить? Или с кем мне больше дружить? Тусирча маца дохьа. Тусирча са маца дохьа. ДогӀур ду, дамо. Доги хьалдолу. Доги хьалдолу. Кхана вирус. Дорни хьалалила. Идриси? Муса. Муха Муса? Понял. Метр 5. Давай, соцрус. Охренеть, какая есть. Семен, хьалдолу. ДӀаккха, шайн чемодан суро. Хьамзат санна снимать вай. Мескар во. Мескар во со. А, суна хаьа ву мешка. ЧӀогӀа дика хьадаьхкира тхо, Шамил, цхьаьна. Хьажа, ана вас, дӀавала кхуза. Дага, Мамад. Хьо тӀе ца ваккху, тӀе а дага бан беш ву. Я, я. Со ву-кх. Вагон хьийзам ца диш? ДӀавала, дӀавала. Шайн мелла ма цига мер ю, хьала долуш ю, да, ишо. Саьдда. Хьийзам ца диш? Хьа чу долуш ду хӀинца? Луг ца еддойчу. Всё. Дера, меттиг кино. Дика ду. Стой. Алло, снимать я. Охуй. Съевалру я. Ну, что, о чём ты васнера? Ой, басонга даммо, вот, не могу. Старый юрт лаьтта, белый речка дари вай алчуха. Цигара нис, царбе Ӏала болуш. ТӀера гӀар, ай, хила метти, цига гӀоло тӀе гӀоло дус хӀотта чу вассойла. Кхи ула ду. Короче, автомат хьайера вот, тӀера. Ай, ну, вот, слышь. На, вот. На, вот, завал, вот, вот. О, у нас Абу Бакр, вот, законе сижу. Вот только ради Аллаха. Гад, гад, давай. Ясно? Церан мел девина долу герз шега хьакара. Эскино ягайна. Ма иза деш. Ла, ла, аса со хьера ваьккхина цара. Стаг висса, да, ца, аса ма вохш ваьлла. Бага ятта сан вуьйцу. Доллу, короче, ерза, короче. Ӏадлан дагайна боцу, цӀено дага бозу. Трактор ца ягайна, я тахвар ца ягайна. Цул тӀаьхьа цара киднек, Ӏадлан, короче, киднек йинарш ма балайна ваха. Кидаешь закон, а? Россия, молодец, кидай, на, кидай. Яхьши суна хаьа. Хьо ца бац, хьайту? А? Ну, ас хьавалор ву, Салавди. Муса хьавалор ву гитарлах. Вора, Муса? Алал хьавора бахна. А? Ас махта вор бу, сак Муса хьавор ву. Идале гитохке вой вай. Ты потерял её. О, мы.